Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti María Lilja og hingað komin góður gestur, framkvæmdastýra Rótarinnar, Kristín Pálsdóttir. Vertu velkomin. Já, þakka fyrir. Þú ert hér af ástæðu. Rótin að kæra svona úrskurð eða í rauninni til úrskurðarnefndar upplýsingamála gögn sem að ykkur voru afhent frá Sjúkratryggingum samning sem gerður var við SÁÁ. Já, þetta rétt skilja hjá mér. Já. Hvers vegna eru þið að standa í þessu? Já, þetta þannig hérna áður fyrr. Það voru þessi samninga bara á netinu hjá Sjúkratryggingum. Síðan var hægt að hafa það þar og við kærðum, við kærðum ekki, við bara óskuðum eftir þessum samningi við Sjúkratrygginga 2023 og þá fengum við hann allan svona útstrikaðan og með aðstoð fulltrúa almennings upplýsingamál í forsætisráðuneytinu að við fengum aðstoð þar þá og þá endaði með því að Sjúkratryggingar þurfti að bakka með svona hlut af rökstuðningi fyrir því að neita að afhenda samningin með þeim upplýsingum sem skipta máli. En við höfðum ekki tök á því þá að kæra sem við höfðum viljað gera, en þetta náttúrulega sem mikil vinna fyrir lítil félagasamtök að standa í svona slag við stjórnsýsluna. Við erum ekki með mikið budget í lögfræðikostnað, en svo var gerður nýr samningur við SÁÁ, þetta svona heildarsamningur, áður fyrir voru þetta nokkur samningar, þannig að það svona mikil breyting á eðli samningsgerðarinnar. Núna í desember held ég, eða síðast ári var undirritaður þessi nýji samningur og við báðum hann í febrúar og það tók dálítið langan tíma að fá hann afhendan og þegar við fengum hann þá var búið að afmá allar upplýsingar bara allar upplýsingar kostnað sem voru í rauninni þar sem að þeir voru að kalla eftir. Við það sem þá búið afná með allar upplýsingar kostnað, meðferðarlengd og bara öll og í sumum tilfellum gátum við ekki séð samhengið hvað verið að strika yfir. En í rauninni bara allar grundvallar upplýsingar samningsins höfðu verið máðar út og með svörtum blettum. Og ástæðan fyrir því að við erum að kalla eftir þessum samningum bara svo að þetta þjónusta SÁÁ við fólk með áfengis- og vímuefnavanda þetta rauninni, má segja, útvistið opinber þjónusta. SÁÁ rekur spítala, einkaspítala í rauninni eða hvað maður segir þegar maður að tala þriðja geiran í rauninni. Þetta ekki svona útvistunarverkefni. Já, þetta verkefni sem útvistað í rauninni. Og við teljum einfaldlega þessar upplýsingar að þarna eigi bara ríkja mjög mikið gagnsæi. Þetta þjónusta fyrir almenning sem kostað á almenningi og þetta á bara veru upp á borðum og það líka bara varðandi hvað verið að kaupa. Þetta á bara liggja ljóst fyrir almenning, fyrir fagfólk sem að vinna í þessum málaflokki og bara almennt í samræmi við stjórnsýslulög og upplýsingalög þá það okkar mat að þetta eigi bara vera allt upp á borðum. Og það má líka bæta því við þó að það komi þessari kæru ekki beint við, af því að þetta náttúrulega við erum að fást við stjórnsýsluna. Við erum að ýta á stjórnsýsluna að haga sér með almanna hagsmuni að leiðarljósi. En svo náttúrulega SÁÁ almannaheillasamtök sem eru í félaginu almannaheill
og þannig að þetta ekki neitt samkeppnisrekstur eða neitt slíkt. Þetta er bara almannaheilla þjónusta sem að þarna á alltaf vera upp á borðum. Almannafélagið sem sagt, almannaheill með siðareglur þar sem að kveðið á sem sagt gagnsæi og að upplýsingagjöf sé skýr og skilmerkileg. Þannig að þetta og það má segja kannski að megnið að starfsemi SÁÁ hvort sem að peningurinn kemur frá ríkinu eða ekki, þá þetta bara fé frá almenningi. Og við teljum að það sé ekki nein samkeppnissjónarmið sem að gilda í rauninni þessa þjónustu og Þar leiðandi þurfum við ekki einhvern veginn að afmá einhverjar upplýsingar. Nei, hver samkeppnin? Akkurat. Þetta eini spítalinn, fráhvarfs meðferðarspítalinn á landinu. Það engin samkeppni í fráhvarfsmeðferð á Íslandi því að sko Landspítalinn að vísu með að hluta til fráhvarfsmeðferð en það fyrir mjög ámarkaðan og skilgreindan hóp fólk sem með alvarlegan geðrænan vanda og vímuefnavanda. Já, og þannig að sko þessi samkeppnisrök eru bara út í hött að okkar mati og svo skoðuðum við líka fjárlögin og þessi ríkisstjórn hefur ákveðið að setja aukið fé í þennan málaflokk og SÁÁ að fá eitthvað held ég 430-40 milljónir meira heldur en á síðustu fjárlögum sko. Og þau eru 80% af fé í fjárlögum inn á þessum lið sem heitir endurhæfing, ég man ekki alveg hvað hann heitir en það eru 3 aðilar sem að fá fé undir þeim lið og það SÁÁ, það Hlaðgerðarkot og það Krýsuvík. Já. Og þau eru hvort sig með cirka 10% og svo SÁÁ með 80%. Þannig að bara sko hver rökin fyrir því að leyna þessum upplýsingum og fyrir hvern? Hvaða hagsmunir liggja að baki? Það ekki almannahagsmunir. Nei. Sko, og hafið þið svona eitthvað tilefni til þess að ætla að það sé eitthvað, ég veit ekki, það sé eitthvað svona gruggugt þarna í þessum tölum. Hvers vegna það kalla eftir þessum tölum? Nei, það kannski ekki beint neitt gruggugt, en það sem að við erum alltaf að kalla eftir almennt, sem að mjög mikilvægt í þegar að maður að horfa á svona þjónustu við ákveðin hóp. Það bara, hvað verið að gera við féð sem að í málaflokknum, hvernig það nýtt og hvaða gögn til nýtinguna og væri hægt að nýta þetta fyrir betur. Og til þess að geta sinnt þessu svona aðhaldsstarfi sem að félagasamtök gera í málefnum og eins og Rótin gerir í málefnum fólks og þá sérstaklega hvern og hvára með vímuefnavanda til að við getum sinnt okkar málsvara hlutverki, þá þurfum við náttúrulega að hafa upplýsingar hvernig staðan Þannig að þetta ekki nein, það engin ásökun neitt sem að felst í þessu, við erum bara að segja þessar upplýsingar eiga að vera opinberar, það á að ríkja gagnsæi þetta, það bara eðlilegt og í samræmi við stjórnsýslulög og upplýsingalög og þá getum við líka metið hvernig okkur hvort að við teljum að það sé erfitt að sinna aðhaldi ef maður hefur ekki neinar upplýsingar. Akkurat. Já. Þessar upplýsingar sem að voru svona afmáðar og strikaðar út, þetta eru kostnaðurinn, meðferðartíminn og einhverju svona grundvallar upplýsingar aðrar sem að
Já, sko í sum tilfellum gátum við ekki áttað okkur á hvaða upplýsingar var búið að afmá og það er náttúrulega hluti af okkar, kæran okkar er nokkuð ítarleg. Við hérna förum algjörlega yfir það af hverju við erum að kæra til úrskurðarnefndarinnar og hérna já. Og þessi, sko, þessi kæra, þið kærið í rauninni hvenær, núna bara á dögunum? Eða? Sko, já, við báðum þessi gögn í byrjun febrúar og þetta tók alveg rúma 2 mánuði sem er mjög langt líka. Við líka minnust á það í kærunni að það er líka þessi langi tími sem að tekur að afgreiða sem að við erum að kæra. En hvað er verið að fela hérna? Þú veist, það er það sem að, sko, ég get allavega ímynda, menn ég hugsa bara, hversu mjög óskapunum eru þetta upplýsingar sem að enginn má sjá? Sko, ég get bara ekki ímynda mér út af hverju það er og að sjúkratryggingar meti það þannig að það þurfa að fela þessar upplýsingar, en núna hafa þau til 4. maí til að skýra það nákvæmlega út fyrir okkur hvað það er hvaða gögnin verða að fela og af hverju er verið að fela þessar upplýsingar og hver er rökstuðningurinn fyrir því að upplýsingarna mega ekki vera opinberar og alltaf með hagsmuni almennings að leiðarljósi. Þannig að við bara væntum þess að fá nákvæmlega útskýrt af sjúkratryggingum hvaða hagsmuna er verið að gæta og af hverju það er mikilvægt fyrir af hverju er mikilvægt að þessar upplýsingar séu faldar. Er þetta spilling, Kristín? Sko, þetta allavega er þetta er jarðvegur fyrir spillingu á minnstakosti. Að þegar það er verið að leyna opinberum gögnu sem að öllu eðlilegu eiga að vera opinberar, að þá er verið að búa til tækifæri fyrir spillingu. Það er þannig. Ég held að sé, já, alveg rétt, þetta er undarlegt mál og maður einhvern veginn skiljur ekki alveg hvaða hagsmunir liggja hérna baki. Maður getur ekki annað en gert sér í hugulund að þarna sé mitt, eins og við erum að segja, að það sé, eitthvað spilling eða eitthvað svona, jarðvegur fyrir spillingu. Sko, ég held að þetta sé bara sögulegar skýringar í rauninni. Og sko það sem við höfum fundið fyrir bara í okkar málefnastarfi, hagsmuna gæslu fyrir þennan hóp, er að það er sko mikið af meðferð og þjónustu við fólk með vímuefnavanda, henni er útvistað til félagssamtaka og eins og við hefum svo margátt kvartað yfir að þá er rosalega lítill rammi utan þessa starfsemi. Það er ekki því gæða viðmið hvernig meðferð á að vera. Ríkið er í rauninni bara að kaupa meðferð sem að þeim er boðin í rauninni án þess að hafa mikil áhrif á það hvernig meðferðin er, nema að sko Vogur er náttúrulega spítali og fellur þar að leiðandi undir lögum heilbrigðisstofnanir. En hins vegar er það þannig, það sem að við höfum séð að sko það er náttúrulega mjög lítið gæða eftirlit bara almennt í heilbrigðiskerfinu og þetta kemur fram í það var gerð hér skýrsla haustið 2024, þá var fenginn erlendur sérfræðingur sem að gera stöðumat á meðferðarkerfinu og hún er mjög áhugaverð og þar kemur að hann virðist hafa svona, hann nær vel utan svona hvað það er sem þarf að bæta hérna og eitt af því er
hérna, það var náttúrulega margt sem kemur fram en það er til dæmis bara að þjónustan er rosalega kerfismiðuð. Hérna, þetta er kallað, sko, hann kallar þetta program-centered, en ekki hérna patient-centered eða user-centered, sko, þetta er ekki þjónustan ekki miðað sjúklingnum eða manneskjunni, hún er ekki manneskjulega nálgun. Nei, þetta er ekki svona einstaklingsmiðuð, notendamiðuð þjónusta. Við höfum verið með kerfi þar sem allir hafa átt að fara inn í sömu pulsuvélina. Þú ferði í 10 daga afvötnun og svo ferði í 3 daga meðferð, 3 vikna eða 4 vikna innliggjandi meðferð og svo einhver eftir meðferð. Svona var kerfið, þetta hefur nú breyst á undanförnum árum. En við erum samt ennþá mjög föst í ákveðnum atriðum. Það er hérna skortir miklu fjölbreyttari úrræði, það vantar miklu meiri göngudeildarþjónustu, það er eitt af því sem kemur fram hjá honum. En sko, mér finnst þessi áhersla á að meðferð þurfa að vera sko notendamiðuð, við höfum eftir að taka ennþá mjög stór skref í því að færa þjónustuna meira, sko, hlusta meira á fólki sem að fær þjónustuna og hérna sko, ég veit að það er farið að gera núna þjónustukannanir inn á Vogi til dæmis, en það er ég hef ekki séð svo sem niðurstöðnarlega, ég bara ekki kláraði hvort það verið að birta það opinberlega, en það ætti náttúrulega líka að vera hluti af svona opinberum. Já, en er það þessi vegvísir sem að gefin er út af? Nei, það er bara, það er bara svona, það er bara þessi verkaskipting, það sem er, þetta er bara verkaskipting Landspítala og SÁ í rauninni. Þessi vegvísir sem að Þróunarmiðstöð heilsugæslunnar gaf út sem sagt bara hvernig verkaskiptingin væri á milli Landspítala og SÁ og við nefnum þetta inn í kærunni bara til að benda á að sem sagt að andmæla þessum samkeppnisrökum að þetta er bara þarna er bara búið að skipta verkum á milli Landspítala og SÁ í rauninni að þetta er ekki neitt, það er engin samkeppni eða neitt fólkin í því, sko, það er bara Landspítalinn sér ákveðin hóp en SÁ svona þá sem eru bara almennt með vímuefnavanda. En Kristín, hvað ætlaði að gera, ég segjum svo að þið fáið allar þessar tölur, hvað ætlaði að gera við þær? Af hverju eru þið óska eftir þessu? Við erum bara að óska eftir þessu til að kalla eftir gagnsæi og bara til að vekja athygli á því að það er ekki gagnsæi. Og það er aðalmarkmiðið og síðan líka bara þá að geta rýnt í bara hvað meðferð er verið að bjóða, hvað eru margir sem að SÁ á þjóna, hvað eiga þeir verið lengi meðferð. Þetta er allt gagnlegar upplýsingar fyrir okkur sem erum að sinna fólki með vímuefnavanda. Og erum í málsvarastarfi fyrir þann hóp. Það er, en eins og ég segi, þetta er náttúrulega bara aðalega þetta bara að ýta á stjórnsýsluna að fara eftir þeim lögum sem eru ríkjandi birtingu upplýsinga. Síðast þegar þú komst hérna til mín, Kristín, þá vorum við að ræða konukott og vorum að ræða flutningakonukotts. Já. Hvernig gengur þeir flutningar og hvernig er á nýjastanum? Heyrðu, jú, þeir gengur bara mjög vel. Við fluttum starfsemina 8. janúar og það gengur bara mjög vel. Þetta er náttúrulega bara miklu betra húsnæði og fyrir starfsemina hitt húsnæði var bara algjörlega búið að þjóna sínu hlutverki fyrir löngu fyrir þessa starfsemi og núna við vorum á 3 hæðum og núna erum við á 1 hæð og við erum alla jafna með 2 starfsmenn á vakt, þannig að það er augljóst að hvað það er óhentugt að vera á 3 hæðum. Svo er þetta bara
þetta var allt gert mjög hugulegt og það eru fleiri svefnherbergi, það eru færri konur í herbergjum. Við vorum enda bara með 2 herbergi í konukoti og svo var fólk að sofa út allt hús. Þannig að þetta bara mun betri aðstæða og gengur mjög vel sko. Og þá hefði verið eitthvað gagnrýni þarna á meðal nágranna sem að vildi ekki hafa konukot nálægt sér og svona. Þetta hefur allt hægt. Það var allavega ekki mikið heyrst í þeim eftir að konukot flytti. Nei, talandi kærur og þá var sem sagt byggingarleyfið kært en það var ekki byggt á nógu sterkum rökum þannig að en við þurftum að bíða með flutningana þangað til að það var afgreitt. En nei, það það hafa ekki verið árakstrar við nágranna mér vitanlega. Nú ég ekki að vinna dagstælega í konukoti þannig að en ég held að það sé bara gangi bara vel. Þetta auðvitað tengist fordómum hvert fólki með fjölþættan eða fíknivanda, fólki í heimilsleysi eða öðru. Og við sjáum þetta kannski mjög sterkt þessa stundina á því fólki sem að mótmælir því að kaffistofa Samhjálpar opni við Grensásveginn. Hvernig hvernig ég að taka utan þessa fordóma? Nú bý ég í næsta nágrenni við Lindagötuna. Það mjög stórt heimili með fólk með svona utangarðsvanda, fjölþættan fíknivanda og jafnvel geðrænan vanda. Hefur þar næturstað. Ég get ekki sagt að ég verði fyrir mikill truflun frá þeim ágæta stað, þó það sé heilmikið líf þar. Hvernig kemur maður svona fólki í skilningum að þetta nú bara það sem heitir að búa í samfélagi? Já, það náttúrulega bara að minna stöðugt á það að við eigum öll tilveru rétt og ég held að þetta byggir líka bara á þekkingarleysi oft, sko, að fólk hrætt við það sem það þekkir ekki. Þetta hópur sem heldur sér sér. Þetta ekki fólk sem alla jafna appast upp á neitt. Þetta fólk sem hefur orðið fyrir rosalega miklu mótlæti oft og fordómum sjálft. Þannig að og verður fyrir miklu mótlæti og fordómum og þannig að það náttúrulega vissulega meira verkefni að vinna gegn því heldur en sko að vera í óttakasti yfir að fá hann hóp í hverfið hjá sér sko. Einhverju nefndu rökin að hús eða fasteignaverð og svæðum þar sem að svona skýli opnuðu, lækkuðu vegna návís við þau. Þetta eitthvað sannleikskorn í þessu? Hefur þetta verið skoðað? Nú bara hef ég örgla hafa einhverju skoðað þetta. Ég þekki það ekki en ég veit bara að eins og í Hlíðunum þar sem við vorum, ég menna það var bara almennt mjög gott sambýli og mikill stuðningur frá bara nágrönnum. Sko það var svona, eins og ég segi bara, það kannski, fólk hrætt áður en að svona starfsemi kemur. En auðvitað náttúrulega markmiðið hlýtur að vera ekki að hópa saman ákveðnum hópum að fækka þeim sem eru í þessa stöðu. Það náttúrulega að fólk hafi heimili og þá þjónust og stuðning sem það þarf. Ég held að það sé besta aðgerðin. En skaðaminkunin. Já, en eins og ég segi, við höfum, ég held að það bara engin ástæða. Það var mjög lítið af árakstrum í Hlíðunum en auðvitað koma upp einhver atvik, sko, það bara þá. Nú vinn ég í fjölmiðlum og hef gert í ansi mörg ár og ég man ekki eftir því að það hafi verið árekstrar við einstaklinga á áfangaheimilum eða gistiskýlum og nágranna. Ég man ekki eftir slíku máli. Það hefur örugglega eitthvað tíma gerst en það hefur ekki verið það stórkostlegt að ég mun eftir því.
Sko það sem að við lentum stundum í konukoti, það voru einhverjir sem voru að hanga fyrir utan og voru með læti. Það var meira þannig, kannski kom annarslagi fyrir, sko. En ég minna það bara getur allavega gerst í sambýli fólks. Það er nú bara þannig. Já, það er nefnilega bara þannig. En þið, hvenær eigið þið von á, segiru, úrskurði upplýsinganefndar? Sko, við núna hafa sjúkratryggingar til 4. maí til að rökstyðja sem sagt það hvernig þeir afhentu þennan samning. Og hérna, það er bara Það verður forvitnilegt að sjá. Það verður forvitnilegt að sjá það. En hverju verður svo framvindan? Já, það kemur rökstuðningur og hérna, hvað gerir svo? Já, það fer bara eftir hvort að þau vilja halda í það að sko hvort við fáum skjal þar sem að er búið að rökstyðja þessar hérna einingar upplýsinga úr samningnum og ef að það að þá náttúrulega bara höldum við áfram með málið af því að sko það mun væntanlega ekki samfara okkur að þetta séu upplýsingar sem eiga ekki erindi til almennings. En hérna, eins og ég segi, síðast þegar við báðum þau rökstuðning og við fengum rökstuðning og síðan þurftu þau að bakka með hluta af rökstuðningnum þá og hérna, já, ég get ekki séð ég sé ekki neitt góðan rökstuðning svona sem að ég sé fyrir mér en við bara bíðum eftir því að fá þeirra viðbrögð og hérna þá bara höldum við áfram að máli og þetta er náttúrulega bara svona kannski hluti af stærra máli bara upplýsingar og gögn af því að það er nú þannig að sko þegar maður er að skoða svona kerfi að þá þarf maður einhverjar upplýsingar og það er mjög lítið af upplýsingum aðgengilegar almennt í þessum málaflokki og hérna við erum ekki með hefð fyrir, eins og ég segi, það vantar svo þennan svona gæðaramma frá yfirvöldum. Núna er komin stofnur, gæða- og eftirlitsstofnur sem er að vinna að einhverjum gæðaviðmiðum og það verður bara áhugavert að sjá líka hvernig þau verða og þegar það eru komin gæðaviðmið þá þarf náttúrulega eftirlit og hérna gæða eftirlit og hérna og þá verður líka bara áhugavert að sjá hvernig það lítur út hvað verður gert í því en ef við höfum hvorki gæða viðmið eða skýra stefnumótun stjórnvalda hvernig meðferð á að líta út að þá er voðalega erfitt einhvern veginn að þá er það sem að maður getur gert. Það er að kalla eftir gögnum og benda á að það vanti gögn og það er kannski svolítið á því stíi sem að við erum núna. Akkurat. Og þetta er auðvitað mikilvægur málaflokkur. Það er aukning í notkun harðra eiturlyfja. Já. Það er alls konar vöxtur í smáglæpum þessu tengt, það eru dauðsföll og þar fram til götunum. Þetta er eitthvað svona sem ætti að vera upp á borðunum og á allra vitorði og hérna þið kallið hreinlega eftir því að þetta sé svo. Já, og svo er náttúrulega sko annað að eitt af því sem að kemur fram í þessu stöðumati sem var gert á meðferðarkerfinu að það er náttúrulega bara að það vantar fjölbreyttari úrræði og hérna að það vantar meiri og aðgengilega þjónustu og hérna en þessi aukning á fjármunum í málaflokkunum, mér sýnst að henni var bara skipt á milli þessara þriggja aðila sem að... Svona sama gamla kerfið. Já, sama gamla kerfið, þannig að þetta er náttúrulega líka þetta bara hvaða skref er verið að taka til að breyta kerfinu og til að mæta einstaklingsmiðuðum þörfum fólks í þessum geira.
Við höfum náttúrulega nýlega sendu við áskorun og heilbrigðisráðherra í sambandi við skaðaminnkun þjónustu af því að það er þjónusta sem er ekki mjög aðgengileg og hérna S.A.A. er stærsti aðalinn í þau kalla þetta sannlega viðhaldsmeðferð og hérna við teljum að þetta sé afskaplega óheppilegt að hafa þessa þjónustu upp í Grafarvogi bara af því að það er ekki svona í samræmi við best practice í skaðaminnkun sem á að vera aðgengileg. Skaðaminnkun gengur rosalega mikið út á það bara að fólk þurfi ekki að borga, að það þurfi ekki að fara langt til að fá þjónustuna, að þjónustan sé þannig að fólk vilji koma og að því líði vel þegar það kemur, af því að við viljum að fólk fái skaðaminnkandi þjónustu, við viljum að það mæti. Við viljum ekki vera með girðingar og hindranir eins og að taka að það þurfi að borga fyrir þjónustuna. Það er þröskuldur en lág þröskulda þjónusta, það er hérna hún á að taka alla þröskuldana. Það er hægt að nefna í þessu samhengi Matthildarsamtökin sem að ég fengu voðalega lítið fjármagn til reksturs, þrátt fyrir að hafa margsanna sig sem mikilvægur liður í þessari lágþröskulda þjónustu. Já, einmitt og hérna þau þróa þetta nýja þjónustu fyrir nýjan hóp sem hendar ákveðnum hópi og hérna eru ekki að fá styrk til að halda áfram og hérna þá væntanlega bara fellur sú þjónusta niður. Það er náttúrulega ekki gott ef við erum að fækka þjónustuúrræðum og fækka að því eins og segi það úrræði svona hendaði ákveðnum hópi sérstaklega vel sem að var kannski ekki að sækja sér skaðaminnkandi þjónustu til Frú Ragnheiðar eða S.A.A. Þannig að þetta er í rauninni það verður bara að vera alls konar fyrir alls konar fólk. Það er bara svolítið þannig. Það er bara það er mjög mikilvægt þessi einstaklingsmiðaða þjónusta og að hérna líka bara þetta kannski ríki bindi sig ekki bara svona einum þjónustu aðeinslega alltaf. Nei, það sem að við myndum náttúrulega vilja sjá líka meira frekar en svona samninga eða hérna línur í fjárlögum sem að kveða á til hvaða félagasamtaka eða fyrirtækja féða á að fara að það séu almenn gæða viðmið það hvernig þjónustan á að vera og að síðan þá ef að það á að útvista þessu, við viljum reynda að sjá miklu meiri þjónustu bara inn á Landspítala og hérna á vegum eins opinbera af því að þetta er alltaf svona ströggl með svona félaga samtaka þjónustu þó að hún virðist aldrei vera nógu vel fjármögnuð og hérna ekki og sérstaklega eins og ég segi þessi gæðamál sem að hafa verið vandamál. Þannig að hérna að við séum bara með ekki kerfi sem er miðað að einhverjum þjónustuaðilum heldur að fólkinu sem er að nota þjónustuna. Það er kannski lykilatriði og öryggi og gæði séu tryggð að hérna það er hlutverk ríkisins og við erum að hérna það er það sem að við erum okkar hugsun á bakvið svona aðgerðir eins og að biðja gögn sem að eiga að vera opinber á okkar mati. Kristín Pálsdóttir, framkvæmdastýra Rótarinnar, takk hérlega fyrir að koma hérna og spjalla við mig þessa kæru og ýmislegt annað í ykkar starfi og víðar. Það var gott að fá þig, ég hlakka til að fylgjast með því sem verður og vonandi fá þig nú bara þessi gögn sem að þið óskið eftir. Já, það væri best. Já, það væri nefnilega best fyrir alla. En tók ég við það meira hér handa við auglýsingar. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar.
Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili.